kasi nakasugat. Wala ka sa taas, oh, may ano. Ano? Ayun, ang ganda. Oh, ayan. Maraming ilaw. Inchewa Food Park. Food Park. Ayun. Oh, wow. Sa taas. Index Salon. Oh, sarap pag. Maharlik ka. Maganda talaga. Yes. Lapit na tayo. Happy Heart Salon. Oh, pa-make up ikaw. Hindi palinis yan dyan ng ano ng kamay. Ng paa. Ayan. Pedicure and manicure. Oh. Ayan. Dun ka pumupunta sa salon. And then magpaganda ng Oh, buhok. wow. Wow. May parang pan-Jollibee na sila. Oh, style Jollibee. Ah. Sa Emperors. Sa Emperors. Wow. Madami na pala dyan na. Emperors. Ayan. Parang mini restaurant. Emperors. Mini restaurant. Ayan. Oh, may bata. Oh, may bata. Barangay Hagunoy. Ayan pala yung barangay.